i ma nang di hamuna hulahulanami, songon i nang di amanta raja inanta soripada, suang songon i nang di hamuna angka raja ni dongan sahutanami. Andorang so sahat hita tu angka olopolop raja ni dongan sahutanami, i ma na sian hasuhuton paranak dohot parboru. Asa tung anggiat denggan nian hami pe sian hasuhuton bolon, sian paranak, asa tung anggiat di na laho mangampu dia hata na uli hata na denggan naung pinasahat ni di angka na holong ni roha, suang songon i nang di hamuna hulahulanami raja i marga Pakpahan. Di hamuna rajanami, andorang so huampu hami di angka hata na uli hata na denggan, sai tongtong do hita rajanami mandok mauliate tu Amanta Debata. Ala tangkas do i taboto rajanami raja bolon, di angka ulaonta di bagasan partingkian on sahat tu sadari on. Boi dope diramoti Tuhan hita, ditorangi do dohot pingkiranta, dilean do dame na sumurung na sian Tuhanta i, di na laho mangulahon angka silas ni roha hita rajanami, di ulaonta i ma di pasahathon sulang pahompu na gok hami maradophon hamuna. Gabe raja, gabe amangboru. Di siala ni i do rajanami, songon di parjongjongnami dison tutu maradophon hamuna hulahulanami. Mauliate ma dipasahat rohanami di hamuna hulahulanami raja i marga Pakpahan. Suang songon i nang di raja ni horong ni hulahulamuna, di angka na holong ni roha na niontangmuna, di angka partuturonmuna rajanami. Tangkas do diboto hami, jala dibege sipareonnami do i rajanami, di angka hata na uli hata na denggan naung pinasahatna tu hami angka pargellengonmuna. Dipatupa hamuna do i, dipasahat hamuna do i songon na manabur bibit di balian. Suang songon i jojor do dipasahat hamuna songon na manuan eme na di balian. Anggiat ma antong rajanami, di sude angka hata pasu hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna marga Panjaitan, tarlumobi ma antong non i tu ianakkonnami, songon i nang di parumaennami, i ma beremuna na gabe helamuna, borumuna i na parumaennami. Tangiang masitangiangan ma antong hita rajanami songon tangiangmuna i di angka pahompumuna tu joloan on. Sai imburimbur magodang ma antong non i, sitongka ma nang angka nang painaiton dipasahat Amanta Debata. Songon i do di angka na holong ni roha di sude di na sahori hulahulamuna, songon i nang di tulangnami. Bona tulangnami, martinangi ma Amanta Debata, sahat ma i antong di hami sude angka pargellengonmuna, tarlumobi ma i di anakkonnami parumaennami, i ma beremuna i na gabe helamuna, borumuna i, i ma parumaennami. Sai anggiat ma antong tu joloan on, tangiang masitangiangan ma hita, asa tung anggiat di tongatonga ni keluarga ni anakkonnami, asa martinodohon anak, martinodohon boru non i rajanami tu joloan on. Asa marlipat ganda angka silas ni roha dipasahat Tuhan i tu hami angka pargellengonmuna, tarlumobi ma antong di tonga ni keluarga ni angka ianakkonta. I ma na boi pasahathon hami di hamuna raja ni hulahulanami. Asa songon hata ni na mangampu hami tu hamuna rajanami. Asa dohononnami ma, asa harbangan ma i antong dalan laho tu huta, balatuk ma i antong dalan laho tu jabu. Sude angka hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna i di angka na holong ni roha tu hami hasuhuton di angka paranak, sai Amanta Debata ma antong non i di na laho pasauthon. Asa dohononnami antong songon hata ni na marimpul songon na mangampu di hamuna raja ni hulahulanami. Asa turtur ma inna haduhur, tiotio ma antong inna lote. Sude angka hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna antong rajanami, sai unang ma antong muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Asa dohononnami ma antong songon hata ni na matua. Asa sada dua tolu ma songon hata ni pamilangi. Sude angka hata na uli hata na denggan naung pinasahatmuna, sude angka hulahulanami na marholong ni roha tu hami, ampuonnami ma i hot martongatonga ni jabu. Ima na boi pasahathon hami songon hata pangampuon di hamu hulahulanami raja i marga Pakpahan. Boti ma rajanami. Hundul ma hita. Ba amangboru, langsung ma hita mangalangka tu olopolop, hu dongan sahuta.